Shalom dan selamat petang semuanya. Saya John Enderias dan pada hari ini saya akan mengungsikan mengenai kepimpinan konteks pembangunan masyarakat. Sebelum itu izinkan saya untuk berkongsi serba sedikit mengenai pengenalan pelayanan Malaysian Care. Kami melayani golongan miskin dan memerlukan tanpa mengira agama dan etnik. Kami juga memberikan tumpuan kepada memperkasakan komuniti dengan menyasarkan pembangunan jangka panjang dan melihat diri kami sebagai rakan kongsi kepada komuniti yang kami layani. Dan 4 bidang utama misi menyeluruh kami adalah pemerkasaan ekonomi, pemerkasaan sosial, pemerkasaan rohani, dan juga pemerkasaan kanak-kanak dan belia. Dan untuk mengetahui lebih lanjut mengenai apakah pelayanan ataupun penglibatan kami, bolehlah melayari laman web kami Malaysian Care atau boleh scan barcode yang tertera pada slideshow saya ini. Komuniti miskin adalah individu yang berada di lapisan golongan paling bawah yang tidak mempunyai pendapatan mencukupi dalam memenuhi keperluan asas untuk hidup dalam sesuatu masyarakat. Dan berdasarkan daripada The World Bank Organization, mereka menyatakan bahwa kemiskinan ini adalah kelaparan dan juga kekurangan tempat tinggal dan juga sakit dan tidak dapat berjumpa dengan dokter, dan kemiskinan adalah tidak mempunyai akses ke sekolah dan tidak tahu membaca. Dan kemiskinan adalah tidak mempunyai pekerjaan. Bagaimana pula definisi kemiskinan menurut Alkitab? Antaranya adalah melalui kelaparan, melalui pendapatan, mengalami penindasan, keganasan, dan eksploitasi, kehilangan hak dan keadilan, mengikuti cara hidup yang jahat, diketepikan secara sosial, dan juga keadaan kerohanian. Isu kemiskinan ini membawa banyak implikasi kepada kemajuan negara daripada pelbagai aspek, antaranya adalah gejala sosial, ekonomi, dan juga pengangguran. Menurut laporan daripada World Bank Organization mengenai situasi kemiskinan yang ada di Malaysia, dalam laporan Catching Up Inclusive Recovery dan juga Growth for Lagging States merujuk kepada negeri-negeri iaitu Kedah, Perlis, Kelantan, Sabah, dan Sarawak, dengan pendapatan purata terendah dan insiden kemiskinan tertinggi. Mengapakah hal ini terjadi? Jadi antara sebab faktor kemiskinan ini berlaku adalah kerana faktor sinkronik tempatan yang merangkumi budaya, kepercayaan, sikap, dan nilai kepimpinan. Jadi ianya memerlukan transformasi cara pola pemikiran dan juga tempatan yang perlu sedar akan apa peranan mereka dalam memperbaiki pembangunan sosioekonomi negara secara menyeluruh, kerana ini sangat membawa implikasi kemiskinan jika tidak dapat dibendung dan justru dapat mempengaruhi sosial masyarakat kita. Jadi bagaimana pelayanan pembangunan masyarakat ini dapat menggalakkan nilai kepimpinan dan membawa impak kepada transformasi pembangunan sosioekonomi. Apakah yang dimaksudkan dengan pembangunan masyarakat? Jadi pembangunan masyarakat ini adalah salah satu proses yang direka untuk mewujudkan keadaan di mana kemajuan sosioekonomi untuk seluruh komuniti berlaku dengan penyertaannya yang aktif dan bergantung selebihnya terhadap inisiatif komuniti. Dan di sini saya akan berikan sedikit ilustrasi untuk membantu kita semua di sini untuk dapat lebih memahami apakah konsep pembangunan komuniti ini. Jadi contoh di sini yang saya boleh berikan adalah bayangkan sahaja pilihan raya sudah makin dekat. Jadi adalah ahli politik melawat masyarakat dan kemudian mereka tanya sama ada mereka ini memerlukan apa-apa. Jadi salah satu permintaan daripada komuniti itu adalah untuk mendapatkan buaian. Jadi reka bentuk cadangan yang diberikan oleh pakar-pakar adalah seperti gambar raja pertama, dan kemudian reka bentuk yang dihaskan oleh kerajaan ditunjukkan seperti gambar kedua, dan kemudian reka bentuk yang telah diubah sesuai selepas dikaji oleh Jawatan Kerja Khas seperti gambar yang ketiga, dan akhirnya reka bentuk yang dapat dipersetujui semua adalah seperti yang nomor 4. Nah, jadi pemasangan sistem yang telah dilakukan pula berlakulah seperti gambar nomor 5, dan apa yang komuniti mahu betul-betul adalah seperti gambar nomor 5. Nah, jadi di sini ilustrasi yang saya coba ingin sampaikan di sini adalah kita dapat melihat berapa pentingnya penglibatan daripada semua pihak supaya dapat membuat keputusan bersama agar matlamat apa yang diinginkan oleh komuniti itu tercapai. Prinsip penting pembangunan masyarakat
melibatkan penglibatan dan perkongsian, pemilikan lokal dan juga sumber lokal justru juga dalam mengenai pemerkasaan. Jadi, apakah peranan kepimpinan dalam pembangunan masyarakat? Jadi, peranan pemimpin komuniti itu dia bukan mengenai gelaran, jawatan, atau carta aliran, tapi ini mengenai satu kehidupan yang mempengaruhi yang lain. Nah, ini dikongsikan oleh John C. Maxwell. Dan beliau juga mengatakan bahwa semua orang adalah pemimpin karena semua orang mempengaruhi seseorang. Jadi kepemimpinan adalah mengenai memberi nilai dan pengaruh. Kepimpinan itu bukan bercakap kau harus mempunyai career profesional ataupun harus mendapatkan pendidikan tertinggi, jadi baru layak untuk menjadi pemimpin. Jadi di sini tidak ada alasan untuk community mengatakan mereka itu bukan pemimpin. Karena semua kita yang hadir pada malam hari ini, kita adalah pemimpin-pemimpin yang memberi nilai dan membawa pengaruh dengan orang yang ada di sekeliling kita. Dan mungkin dunia boleh mengajar kita macam-macam tips ataupun strategi kemahiran memimpin, tetapi hanya Tuhan Yesus saja boleh mengajar saya dan Anda mengenai nilai hati sebagai seorang pemimpin. Seperti ada satu contoh yang dikatakan di sini adalah the world can teach leadership skills, but only Jesus can teach you a leader's heart. Jadi, apakah peranan seorang pemimpin masyarakat itu? Di sini saya ingin katakan bahwa pemimpin bukan Superman, okay? Pemimpin bukan Superman. Peranan seorang pemimpin masyarakat bukan tugas dia untuk menyelesaikan semua masalah masyarakat, tetapi lebih kepada memupuk nilai kerjasama dengan ahli komuniti dan mendorong mereka untuk saling bertoleransi dalam menyelesaikan isu yang mereka hadapi dan juga menyuarakan apa ketidakpuas hatian ataupun menyuarakan pendapat mereka. Jadi sebagai pemimpin komuniti itu kita adalah penggerak dan juga individu yang membimbing orang lain untuk memudahkan penyelesaian masalah dan juga proses membuat keputusan itu dan implementasi langkah-langkah yang perlu diambil itu membawa manfaat kepada masyarakat itu sendiri. Dan peranan kepimpinan yang baik itu menjadikan masyarakat itu positif dan mempunyai nilai kesatuan. Jadi seorang pemimpin yang mempunyai keyakinan diri yang baik dapat menjadi teladan untuk memastikan orang-orang yang ada di sekeliling mereka bermotivasi dan mempunyai cita-cita untuk bekerja demi kebaikan masyarakat itu sendiri, bukan dengan tujuan untuk kepentingan diri mereka. Jadi apakah ultimate goal ataupun matlamat utama kepimpinan dalam pembangunan masyarakat ini? Jadi antaranya adalah mewujudkan healthy community. Healthy community di mana berpusatkan kepada Tuhan dan tujuan Tuhan. Jadi Anda boleh membaca di dalam Roma 12, 9 hingga 21. Dan di sini saya ingin berkongsi juga transformation story daripada pelayanan kami bersama dengan seorang guru di Kudat. Oke, jadi di sini apa yang saya ingin tunjukkan adalah peranan guru itu dia bukan sekadar mengajar sahaja, tetapi opportunity yang ada, peluang untuk dia dapat melayani keperluan kanak-kanak secara holistik, baik di dalam akademik, kehidupan kerohanian, dan juga memperkasa ekonomi ibu bapa yang ada di sanalah. Dia telah mengikuti beberapa kali program K dan bekerja sama dengan kami bekerja sama dalam pelayanan ini bersama juga tangan dengan pihak PCS lah, Protestant Church Sabah, berkaitan dengan pendidikan awal kanak-kanak, dan pelayanan ini telah bermula sejak 2015 lagi. Oke, jadi melalui pelayanan tersebut dan program yang kami sudah jalankan, dia menyadari bahwa dia mempunyai keperluan untuk mendapatkan pengetahuan untuk diri dia dalam membantu anaknya yang ada masalah pembelajaran dan justru dapat membantu ibu bapa yang mungkin mempunyai isu yang sama seperti yang dialamilah. Jadi akhirnya hasil daripada usaha yang dia telah ambil dan mendapatkan sokongan daripada berbagai pihak agensi untuk memenuhi keperluan anaknya, kini dengan kerjasama daripada pemimpin gereja itu sendiri dan juga inisiatif daripada badan agensi di luar dapat membantu mereka membangun tabika yang berdaftar. Okay? Tabika yang berdaftar
untuk keperluan pendidikan anak-anak di kampung Tengah dapat menawarkan pendidikan bagi semua golongan kanak-kanak, termasuklah kanak-kanak yang ada masalah pembelajaran seperti budak autism ataupun sindrom Down. Dan kini 2 orang pelajar dia yang 1 orang kecerdasan fisikal dan 1 orang pelajar perempuan yang sindrom Down kini masing-masing bersekolah di sekolah SK Matunggung dan juga SK Pinawantai lah. Di sini saya ada kongsikan juga maklum balas daripada Teacher Tangan mengenai pelayanan yang dia lakukan lah sekitar kampung dia. Jadi dapat difahamkan di sini melalui inisiatif alternatif yang telah dilakukan, community semakin terbuka untuk mengantar anak-anak mereka yang ada masalah pembelajaran untuk mendapatkan pendidikan di sekolah itulah. Di sini dapat lihat bagaimana nilai kepimpinan yang dia ada itu dia ingin membawa pengaruh dan juga ingin menanam nilai-nilai positif untuk community yang ada di sekitar sana demi kebaikan dan juga kepentingan anak-anak di kampung tersebut. Dan di sini ada African proverb yang saya petik, it takes a whole village to raise a child. Jadi ia memerlukan sebuah kampung untuk membesarkan anak. Jadi ini memerlukan kerjasama dan juga komitmen daripada semua lapisan masyarakat agar seorang kanak-kanak dibesarkan dengan baik dan disemai dengan kualiti yang positif. Jadi apakah kualiti pemimpin yang kita perlukan di dalam community yang kita layan ini? Begitu banyak jenis kepimpinan, tetapi model peranan untuk kepimpinan mana yang Anda dan saya mau ikuti? Sudah pastinya Yesus kan? Jadi dalam kepimpinan pentingnya ada pemimpin yang mempunyai nilai servant's heart. Inilah pemimpin yang menjadi hamba terlebih dulu dan seperti Kristus bukan untuk dilayani oleh orang lain tetapi untuk melayani dan juga sikap harus sama seperti Yesus Kristus. Oleh itu, sebelum kita menjadi pemimpin kepada community, kita harus belajar memimpin diri sendiri. Dan di sini saya ingin kongsikan satu ayat refleksi untuk kita. Pernahkah kita berpikir mengapakah kita melakukan apa yang kita lakukan? Jadi, apakah nilai yang Anda dan saya bawa bila bersama dengan community dalam segala sesuatu perkara yang ingin kita lakukan bersama dengan community. Dan apa yang Anda bayangkan respon ataupun tindak balas Tuhan untuk rasionalisasi tindakan yang kita lakukan dengan mereka. Dan apakah respon Tuhan mengenai apa yang community itu lakukan. Jadi ini perkara yang boleh kita renung-renungkan. Bercakap tentang kepimpinan melalui teladan memimpin diri, ada strategi yang saya dapati daripada penulisan Dave Andrew dalam Compassionate Community Works. Oke, di sini langkah pertama adalah pindah ke locality, di mana mengatakan tentang kesediaan untuk mengetepikan zon keselesaan dan status kita. Dan langkah kedua, ingat kemanusiaan kita. Jangan coba membezakan diri dan menganggap diri ini lebih hebat dan penting kalau bersama dengan community. Dan langkah ketiga adalah kosongkan diri kita daripada kepura-puraan kita dengan pemikiran dan perasaan kita sendiri. Dan langkah keempat, sanggup menderita bersama. Jadi ini bercakap tentang compassion ataupun belas kasihan. Jadi ada sedikit nota di sini. Compassion adalah berasal dari perkataan Latin com yang bermaksud dengan, dan passion bermaksud penderitaan. Jadi untuk mengamalkan compassion bermaksud sanggup menderita dengan orang lain seperti yang dilakukan oleh Kristus sendiri, Yesus Kristus. Jadi adakah Anda compassion dengan apa tindakan ataupun pelayanan yang Anda lakukan bersama dengan jemaat ataupun community di luar sana? Jadi sebagai pemimpin community, fokus utama dalam pembangunan masyarakat seperti Kristus adalah baca dalam Matius 25, 31 hingga 46. Dan di sini saya sangat suka contoh yang diberikan mengenai give a man a fish and you feed him for a day. Teach a man to fish and you feed him for a lifetime. Jadi jika kita memberi makan
kepada seseorang, jika seseorang memakan ikan, kita akan memberikan dia makan sehari. Tetapi jika kita memberikan individu itu bagaimana untuk memancing, maka dia boleh mencari nafkah ataupun memberi diri dia makan untuk sepanjang hidup. Jadi apakah strategi pembangunan masyarakat yang Kristus lakukan? Jadi pertama adalah bantuan community. Yesus mengambil sendiri untuk memenuhi keperluan orang lain. Jadi prinsip yang ada di sini adalah kita melatih orang untuk membantu diri mereka sendiri. Dan juga seterusnya adalah pendidikan masyarakat. Yesus juga mengajar masyarakat untuk memenuhi keperluan mereka sendiri. Prinsip di sana adalah melatih orang untuk membantu diri mereka sendiri. Dan nilai di sana adalah Anda mengajar mereka untuk menolong diri mereka memancing sendiri. Dan konfrontasi community, Yesus mencabar semua kumpulan masyarakat untuk memenuhi keperluan community mereka, dan dia menghadapi masyarakat yang enggan memainkan peranan mereka dalam memenuhi keperluan community mereka. Jadi prinsip di sini adalah Anda membangun cara untuk membantu satu sama lain, dan nilai di sana adalah membangun sedikit sikap pasukan untuk memancing. Transformation community. Yesus menggalakkan pergerakan aktif individu dalam masyarakat dengan mengambil alternatif yang telah dikembangkan dengan murid-muridnya dan melaksanakan prinsip-prinsip amalan dan proses ini dalam kehidupan mereka secara individu dan kolektif tanpa ragu-ragu. Di prinsip yang diketengahkan sini adalah orang mengamalkan cara itu sebagai cara hidup mereka, dan nilai di sana adalah para nelayan menjadi satu pasukan. Jadi ada kerjasama. Oleh itu, jika kita memimpin diri kita, maka untuk kita memimpin community itu, kita perlu bantu dan ajar mereka untuk memahami tujuan mereka dalam hidup untuk Yesus Kristus. Sebagai penutup daripada sharing saya pada malam hari ini, mari kita ambil refleksi. Kita refleksi, adakah nilai leadership yang kita miliki hari ini telah memberikan impact nilai Christ-centered di dalam community yang kita layani? Adakah melalui pengaruh yang kita ada dan nilai yang kita ada itu mendorong mereka kepada purpose in Christ? Dan sekian daripada saya. Selamat malam dan Tuhan memberkati.